on hea meel taas teiega ekraani vahendusel kohtuda. Tänane saade on suuresti pühendatud, nagu meil tihti peale juhtub, Eesti Arhitektuurimuuseumile. Kõigepealt Arhitektuurimuuseumi omadest töödest tegemistest ja põhiline meie tänase saate lugu on arhitektuurifotost. Arhitektuurimuuseum oli juppu aega kinni ja nüüd, kui uksed avas aasta alguses, siis tundub, et te olete seestpoolt selle maja suuremaks teinud. Kuidas see õnnestus? Me oleme tõepoolest muutnud teda avaramaks, publikusõbralikumaks, võib-olla kaotanud selliseid piire ruumide vahel, mis seni olid, et nüüd moodustab ühtse terviku näituse saal, kauplus, seminariruum ja uuendusena on esimesele korrusele toodud ka klassiruum. Nimelt tegutseb arhitektuurimuuseumis siis ka arhitektuuri huvikool, arhitektuurikool ja samuti muuseumi enda haridusprogrammid toimuvad nüüd, sest siis siin esimese korruse klassiruumis. Näitusega siis seotud selline loengu või sündmuseruum annab hea võimaluse kohe siin samas korraldada ka selliseid erinevaid üritusi, kutsuda arhitekte esinema, kutsuda sisearhitektid esinema, kõiki arhitektuuriga seotud valdkondade esindajad tegelikult, et see on selline mugav ja ühes ruumis siis toimuv keskkond, mis siia on loodud. Ja samuti on täiendust saanud meie püsiekspositsioon, mis on siis esimese korruse selline fookuspunkt ja kõige olulisem näitus majas, ehk siis elav ruum, sajand Eesti arhitektuuri, mida me oleme täiendanud siis digitaalsete ekraanidega, kus eksponeeritakse Eesti arhitektuuri joonise kullafondi kuuluvaid projekte, joonistusi siis kogu 20. Sajandi perioodist, alustades siis muuseumi kõige vanemate joonistega, mis me kogudesse kuuluvad, mis on siis 19. Sajandi lõpust. Ja tänu siis tehnoloogiale saab tõepoolest neid jooniseid ka suurendada, väga detailselt vaadata seda pintslilööki või pliiatsi tõmmet ajast, kus tegelikult siis arhitektid tõepoolest tegid käega projekte ja panid oma hinge sinna joonistusse või kunstiteosesse siis tegelikult teistmoodi, kui nad seda tänapäeval teevad. Püsiekspositsioonil on ka kataloog käib kaasas ja nüüd on nad nagu kaksikud, et ka see püsiekspositsioon näeb välja nagu hästi ilus kataloog. Ja tõepoolest, nii näituse kujundaja kui ka siis kataloogi kujundaja on meie graafiline disainer Koit Randmäe, kes on siis teinud mõlemad kujundused ja on lähtunud sellisest geomeetrilisest vormist ja värvikirevusest ja kuna meie püsiekspositsioon on jagatud teemadesse, siis igal teemal on oma siis selline tunnusvärv, mille järgi oleks seda hõlpsam saalist üles leida. Aasta algas Taiwani näitusega, mis edasi tuleb? Edasi tuleb näitus ühest Tallinna kõige põnevamast kohast ja selleks on Kopli. Näitus Vene-Balti tehase ajaloost, ehk siis sellest suurejoonelisest tööstusajaloost, mis lõi omal ajal Kopli poolsaare tema ehitatud keskkonna ja mis sellest tänaseks on saanud, milline on tema lugu olnud 20. Sajandi jooksul ja näituse ja sellega kaasneva mahuka raamatu paneb kokku arhitektuuriajaloolane Oliver Horro. Eesti Arhitektuurimuuseumi esimene näitus luues kohta Field Office Architects tuleb meile Taiwanist, sõna otseses mõttes teiselt poolt maakera. Ja nagu paljud asjad siin elus saavad alguse juhusest, oli see ka juhus, et selle näituse üks kuraatoreid ja organisaatoreid sattus Eestisse just nimelt siis Rotermanni soola lattu mõni aeg tagasi ja leidis, et see oleks sobiv koht selle näituse esitlemiseks Eestis ja ühtlasi on see ka selle näituse Euroopa turnee algus. Kas võib ka mingeid ühiseid jooni tuua Eesti ja Taiwani arhitektuurist või vähemasti mõttesuundadest?
Ma usun, et võib ja need on tegelikult mõttesuunad ja sellised kaasajatuuri tendentsid, mis võib-olla ei olegi nii palju seotud konkreetse riigi või koha või maaga, vaid need on pigem seotud keskkonnaga ja põlvkonnaga võib-olla laiemalt. Ja eelkõige ma tooks välja sellist tähelepanu ja koha tundlikkust ja tähelepanu keskkonna suhtes, et Field Office Architects on erakordsed just selles mõttes, kuidas nad teevad koostööd kohalike inimestega, kohalike elanikega, kes tõepoolest neid maju ja neid hooneid, mida Field Office projekteerib, kes neid kasutama hakkavad ja kuidas, millised on nende ootused selle keskkonna suhtes ja kuidas nad siis tõepoolest igapäevaselt neid hooneid kasutada saavad ja tahavad. Lisaks teine väga oluline teema, mis on tegelikult globaalne, millest kõik tänapäeva arhitektid räägivad, on loomulikult linnaehitus. Küsimus, kuidas kaasa ja linna parandada kõigist neist nii-öelda hädadest, mis viimase 100 aasta jooksul on linna kerkinud, millega linn on tänapäeval hädas, ülerahvastatus, transporti probleemid, koledad majad, kommertsarhitektuuri ja sellise äriarhitektuuri väga jõuline pealetung, hoolimatus keskkonna ja avaliku ruumi suhtes. Kõik sellised teemad on väga südamelähedased nii siin Tallinnas kui ka kaugel Taiwanis. Ja Field Office Architects on tõepoolest võtnud oma südamasjaks just oma kodulinna, Ilani, sellise, nad nimetavad seda parandamiseks, nad nimetavad seda tervendamiseks ja nad suhtuvad linna kui elusorganismi ja nimetavad oma tegevust arhitektina linnaplaneerimisel akupunktuuriks, ehk nad parandavad teatud kohti, teatud platse, teatud jõeääri või mis iganes keskkondasid seal Ilani linnas, mis peaks panema paremini toimima linnatervikuna. Arhitektuurimuuseum korraldas arhitektuuri fotokonkursi. Aga see ei ole ometigi esimene kord, kui arhitektuuri fotokonkurssi korraldatakse. Nii on. Eestis on huvitav kombel arhitektuuri fotokonkursid toimunud väga regulaarse tihedusega umbkaudu 15 aasta järel. Ja viimati, kui arhitektuuri fotokonkurss toimus, oli see aastal 2001. Toona korraldas seda samuti arhitektuurimuuseum. Enne seda aga korraldas fotokonkurssi arhitektide liit ja varasematest konkurssidest mulle andmed puuduvad. Nii et võib keeldada, et Eestis on korraldatud seni 3 arhitektuurifoto konkurssi. Ja kui sellest viimasest rääkida? Viimasest 2001 aasta konkursist rääkides aeg oli hoopis teissugune. Esimese suure erinevusena oodati toona, olgugi, et oli levinud juba digifotograafia, oodati ainult slaide ja negatiive, ehk siis analoogfotograafiat. See põhjustas mõningate moodsamate fotograafide seas natuke meelehärmi, aga otsus oli selline tehtud ja nii jäi. Toona olid tulemused päris huvitavad ja need tulemused on ka siin näitusel üleval. Võidutsesid fotograafid, kes on hiljem saanud meile väga headeks ja olulisteks koostööpartneriteks. Teiste seas Arne Maasik, Reijo Avaste, Peeter Sirge ja nii edasi. Ja fotod, mis me seal konkursil saime, on olnud ka väga kasulikud meile edasises töös, kuna loomulikult üks sellise konkursi korraldamise eesmärk on kogude täiendamine. Ja need fotod on siis päris palju kasutust leidnud. Aga eriti huvitava asjaoluna võitis toona oli ka 2 teemat. Oli esimese teemana ajalooline arhitektuur kuni 90. aastani ja siis teine kategooria 90 kuni 2001 ja selles ajaloolises fotograafia kategoorias võitis suhteliselt tuntud Rootsi arhitektuurifotograaf, kes oli
Eestis käinud ja sellest konkursist kuulnud. Ja need fotod, millega ta ajaloolise fotograafia kategooria võitis, on midagi, mis ma arvan, et isegi ühed kõige hõrgumad, paremad, professionaalsemad fotod üldse meie muuseumi kogus. Fotod kujutavad Tallinnas asuvat liiva kabelit, mille arhitekt on Herbert Johansen. Et kui te tulete siia näitusele, siis saate neid fotosid näha. Ja nüüd tuleme siis täna avatavale näitusele. Ka siin sellel näitusel ruumi püüdjad on tema nimi, on kaks kategooriat, milles arhitektuurifotod võistlesid. Räägime neist. Nii on. Seekord me ei teinud ajalisi eristusi, vaid ootasime ühte kategooriasse pigem selliseid dokumenteerivaid, objektiivseid arhitektuurifotosid, mis kujutaksid konkreetselt hoonet või hooneid või ruumi olukorda oma loomulikus kontekstis ilma suuremat sorti fotomanipulatsioonita. Teise kategooriasse ootasime põhimõtteliselt kõike ülejäänud, ehk siis võimalikult abstraktset, kunstilist, subjektiivset, konseptuaalset kas või arhitektuurifotograafiat. Kõik fotod pidid loomulikult kujutama ehitisi või ruumi olukordi Eestis. Ja kui esimeses kategoorias ootasime arhitektuuri, mis oleks valminud pärast teist maailmasõda, siis teises kategoorias oli ka see täiesti lahtine. Ühesõnaga, üks teemablokk oli pigem piiritlev, teine täiesti vaba. Ja see kajastub ka laekunud tööde arvus. Pigem piiritletud teemablokki saabus oluliselt vähem, teise enamik töid. Kui nüüd võtame selle piiritletud blokki, räägime sellest, kes võidutsesid ja millised objektid olid need, mis silma hakkasid? Esitatud tööd olid väga eripalgelised, isegi kui me räägime nendest väga piiritletud tingimustest. Uut värsket arhitektuuri oli selles seas oma jagu, kuid siiski suhteliselt vähe. Mis meile silma jäi kõigist nendest fotodest, siis see on see töö, mis siin minu kõrval on. Selle seeri autor on juba päris tunnustatud arhitektuurifotograaf Tõnu Tunnel, kes pildistas äsja valminud Pärnu rannastaadionit arhitektuuribüroo Kamp Loomingut. Ja kui nüüd seda tööd vaadata, siis siin on nagu midagi imelikku. Need pildid just kui oleks nagu ülejääk sükestest ajakirja läinud või kuhugi välja valitud fotodest. Need mõjuvad kohati natuke isegi juhuslikult. Need on aga ometi mitte nagu halvas mõttes juhuslikult, vaid need just kui see on nagu see olukord, kus fotograafil on olnud võimalus teha midagi, mis ei ole väga ootuspärane, kui arhitektuuri ajakirjad või erinevad väljaanded ootavad selliseid puhtaid ja ilma igasugused ränata autodeta inimesteta fotosid, siis siin vastukaaluks on need fotod just sellise nii-öelda tränaga kaetud. Ja see tegelikult köitiski meid ja see on nagu selline arhitektuurifotograafia, mida me ootasimegi, mis dokumenteeriks ehitist, arhitektuuri, ruumi sellisena nagu ta on, ilma et sellega oleks manipuleeritud, et see vaatajat petaks. Ja mis meid veel köitis selle seeria puhul on see, et kõik need neli fotot, nagu me ootasime seeriaid, need neli fotot on ääretult omanäolised. Kas žürii oli selle töö puhul täiesti üksmeelne? Žürii oli selle töö puhul lõpuks üksmeelne.
Vaidlusi oli, aga lõpuks arutelud viisid ikkagi nii kaugele, et me kõik veendusime selle töö väärtuses. Nii, see oli koht number üks. Number kaks? Number kaks. Preemia selles kategoorias ei paraku välja andmata. Põhjustest, kes väga huvi tunneb, võib lugeda näitusega kaasnevas protokollis. Aga nüüd nendest töödest, mis esimeseks ei tulnud, aga ülejäänud töödest, kas seal saab ka mingit ühist nimetajat võtta nendele fotodele? Jah. Päris ühist võib-olla mitte, aga mingisugused blokid joonistusid välja. Tõnu Tunnel oli üks, on sellel näitusel kõige paremini esindatud fotograaf. See lihtsalt peegeldab fakti, et ta ongi praegu Eesti juhtiv arhitektuuri fotograaf. Ja tema tööd plus siis mõned võib-olla lisaks on kujutavad siukest moodsat efektset arhitektuuri, vähemalt sellel näitusel. Ja tehniliselt on need ääretult hea kvaliteediga. Teise bloki võib-olla moodustavad, ütleme, et seda võiks nimetada nõuka nostalgiaks. Näiteks on meil siin üks töö Maarjamäe memoriaalist, loomulikult mustvalge. Võib-olla meenutades oma esteetikalt 60. arhitektuuri fotograaf, et samamoodi fotoseeria lauluväljakust või laululavast, mis samuti, kui ei teaks, siis võikski arvata, et on 60. arhitektuuri foto. Et võib-olla need ongi sellised kaks põhilist sellist blokki, mis tooni annavad siin. Need olid mustvalged. Kas tegelikult, kui minna tänapäeva arhitektuuri foto juurde, et kuna mustvalgel ju detailid tulevad natukene rohkem välja, et kas seda mustvalget varianti kasutatakse palju? Mustvalget arhitektuuri fotograafiat Eestis ma julgen öelda, et peaaegu üldse ei kasutata. Mõned maailmakuulsed arhitektuuri fotograafid, kes on üleüldse natuke vanamoodsad, kes pildistavad analoogtehnoloogias, endiselt pildistavad mustvalgena, aga enamasti ikkagi, võib-olla see on põhjus lihtsalt selles, et arhitektuuri fotograafia on millegi teenistuses alati ja värv on ikkagi asi, mis annab asja olemust edasi. Ja kui värvi ei ole, siis võib-olla see, kelle teenistuses või mille teenistuses arhitektuuri fotograafia on, võib-olla arvab, et midagi on tõesti täiesti puudu. Kui nüüd läheme selle teise kategooria juurde, see, mis oli täielikult vaba, kes seal võidutsesid? Seal võidutses kolm tööd, millele me andsime võrdse preemia. Kuna esimeses teemas me teist preemiat välja ei annud, siis me sellega just kui püüdsime tasakaalustada seda. Seal võidutsesid väga eri ilmelised tööd. Ühe preemia sai esimesest kategooriast juba tuntud Tõnu Tunnel oma seotud fotosarjaga. Tegemist on siis selle sama Pärnu rannastaadioni külje alla jäänud suvitusvilladest koosneva sarjaga, mis mõjub hästi sellise, see on nagu hästi tore avastus, võib äkki niimoodi öelda, kus need villad siis projektori valguses ja sinise staadioni kummi kõrval mõjuvad kuidagi ääretult ootamatult ja nagu nihestatult, nagu need ei kuulukski sinna, vaid oleks nagu kuskilt mujalt toodud ja eksponeeritud seal niimoodi. Teise peapreemia sai Liina Lõõbase sari Kumu kunstimuuseumi interjööridest, mis kui vaadata, võib-olla mõni ei saa üldse aru, kus need tehtud on, aga tegemist on ääretult originaalse taas leiuga, mis
võib-olla peegeldab siis fotograafi, ma ei teagi, võib-olla võiks öelda maailma nägemust, et käib ringi otsides kohti, mida teised ei vaata, ei märka. Ja see on ääretult veenmisjõuline sari valgusest täidetud, detailne, müstiline võib-olla natuke ja ääretult võluv. See oli üks nendest töödest, mis puhul žürii aruteludes ei tekkinud ühtegi kahtlusmomenti. See oli kindlalt kohe algusest peale üks meie lemmik tõid. Kolmas võidutöö on Gregor Jürna ajutine ilu, mis kujutab väga triviaalset objekti kaubanduskeskust, aga huvitaval kombel selle ehitusjärgu täielikus alguses, kus siis betoonpostid, sambad meenutavad just kui riste, mis nagu kokku annab just võib-olla isegi mingisuguse surnuaia vaibi. Ja need ristid siis koos kraanadega kokku annavad. Mulle meenutab see võib-olla isegi mingisuguseid 70-ndate Jüri Okase fotomanipulatsioone, kus foto peale on tõmmatud erinevaid geometrilisi kujundeid. Mingisugune sarnane lähenemine siin võib-olla on, aga see on jällegi ääretult originaalne sari, mis, nagu ma sissejuhatavas tekstis kirjutasin, võimaldab lausa sümbolistlikke tõlgendusi. See on hästi tore sari. Ja siis teises kategoorias andsime ka välja ühe eripreemia või ära märkimise pigem. Eret Kuusk oma tööga valgumine on ka märganud midagi, millest võib-olla tavaline inimene täiesti rahulikult mööda oleks kõndinud. Kuidas on arhitektuurifoto muutunud ajas? Et kas saab mingeid kümnendeid nimetada, kas mõni fotograaf, mõni teema, mõni nipp oli nagu eriti popp ja nüüd on ta kadunud? Arhitektuurifoto ikka muutub, aga üldjoontes on ta läbi aegade olnud ikkagi väga sarnane sellele, mis ta alguses juba oli. Tegelikult tehnika on see, mis kõige rohkem muutunud on, et mingisugused siuksed stilistilised eelistused erinevatel fotograafidel käivad tõesti lainetena. Võib-olla saab tõesti mingisuguseid kümnendeid tuua, kus teatud tehnikat ja teatud võtted on populaarsed, aga enamasti on see ikkagi stilistiline. Tehnoloogia on arenenud, tehnoloogia, kui nüüd kaasaega või praegusesse aega tulla, siis kõige suuremaks tehnoloogiliseks uuenduseks on droonifotograaf. Mul on ääretult kahju, et antud konkursile laekus täpselt üks droonifoto, mis tegelikult ma ei oodanud, et neid nii vähe võiks tulla. Aga see on nii-öelda uutesse kõrgustesse viinud arhitektuurifotograafia. Aga üldiselt laias laastus on see ikkagi eelistus sellest, kas fotol on inimesed, autod, elu või siis on fotol puhas arhitektuur täiesti irtsena. Ja kui nüüd Eesti arhitektuurifotograafidest rääkida, et kuidas neid kümnendite kaupa on olnud? Et kas neid on, ütleme, et ühel kümnendil 10 väga head arhitektuurifotograafi või jätkub neid vähem? Praegu ma võin julgelt öelda, et on tegutsemas Eestis 10 väga head arhitektuurifotograafi. Väga head fotograafid olid tegutsemas ka näiteks 80-ndatel või juba varem 70-ndatel. Minu absoluutne lemmik on Eesti projekti, projekteerimisbüroo fotograaf Johannes Külmet, kelle fotosid on arhitektuurimuuseumi kogus tõesti palju ja tegemist oli ääretult professionaalse, ääretult hea silmaga fotograafiga, kellest ma loodan, ma ei tea, kas ma toin veel öelda, aga võib-olla järgmise 5 aasta jooksul tuleb näitustemast. Võib-olla kindlasti teine, kes sama aegselt tegutses
Centro Soyuz projekti ametliku fotograafina Rein Vainküla, kelle näitus vist on ka tulemas, ma loodan, et siin samas ruumis, samuti ääretult omapärase nägemisega dokumenteeriv fotograaf, kes pildistas linna ja arhitektuuri. Tõesti väga efektne on tema looming. 30-ndatest võib-olla võiks välja tuua parikased, kes kõige muu hulgas ikkagi pildistasid ka arhitektuuri, aga see oli võib-olla rohkem selline esindusalbum, mitte arhitektuurifotograafia, mitte nagu arhitektuurifotograafia klassikalises mõttes. Aga ka 50-ndat olid väga hea aeg 60-ndat arhitektuurifotograafias. Tegelikult võib öelda, et Eestis on kokkuvõttes ikkagi pidevalt olnud tegutsemas hästi head arhitektuurifotograafid, kelle loomingut arhitektuurimuuseum loodab nüüd edaspidi tihedamalt esile tuua. Nüüd oleme jõudnud saate selle osani, kus üks õigesti vastanu saab trükkise auhinnaks. Ja eelmine saade oli meil kunstihoonest ja küsimus oli ühe taiese kohta ja ole taiese nimi oli Eesti algus. Vastajad on siin. Palun, kes võidab? Ja võidab. Ülla Mang. Palju õnne, Ülla Mang. Oma raamatu kunstihoonest saate te kätte Eesti arhitektuurimuuseumist, infoletist, muuseumi lahti oleku aegadel ehk välja arvatud esmaspäev ja teisipäev. Aga ka selles saates on ju ometigi küsimus. Mis on selle saate küsimus? Selle saate küsimus võiks kõlada nii. Millise nõukaaegse asutuse ametlik fotograaf oli minu lemmik Johannes Külmet? Kellel vastus teada, saatke ära aadressil majatajas@tallinnatv.eu ja seda üks pooleteise nädala jooksul. Sellega kõigega on meie tänane saade läbi. Kohtume kahe nädala pärast ja minu teada siis juba jälle reedesel päeval, nagu meil alati kombeks on. Ilusat nädalavahetust!